Nøngmaq shóngshàì we pèmè nv̀mchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà tashìlv́m dvzaqshàí wae nø vrì nga nìe. Mvshǿl kà vgō nø máshì rà wa we mvshǿl kèní dvdvmlv́m wèí. Dèni nøngmaq mònggàn góngsha máshìlv́m nø nøngmaq a lì we chø̀m yalòng íe. Vrá nv̀mbø̀ng mvrù mut ra nìnø gvzà ngv̀ng we lóngbuq rvgaq ngv̀ng we tiqpv̀npv̀n lv̀ngpv̄ng taq máshì vdu we íe. Welòng padø tiqdvchá Shvgùn Zàywà 46 tut 1 ciq, 2 tut 12 ciq taq kèní dvdvmlv́m wèí. Gvray nø nøngmaq máshì rà, dvkøqshì rà nvng jórnònggùn èí yàìe. Dvshà mvhøt we rvtø̀ taq dvbvnglv́m tvlú dvgǿshì pè íe wae. Wervtnø dvshàlv́m svrelv́m angpv̀npv̀n vhǿmshì ra nìgø, nøt dvtlv́m høqshaq nv̀mbø̀ng mvrù mut ra nìgø, dvkøqshì rà máshì rà nø Vkàng Yesu íe. Wervt mèsèrenøngni wae. Yayv́ngø nv̀mbø̀ng mvrù mèmut we wa lòng nø angpv̀npv̀n vsvng taq mvzàn bø̀n we, vrá nøt dvshàlv́m bø̀n we, vrá nø tiq gǿ nø tiq gǿ vdòng taq rvyù rvyóng we vhǿmlv́m, nøt dvshàlv́m warì shvngbe svng nø nv̀mbø̀ng mvrù kaq svng shvbú ngò we íe. Iwe yarì kaq svng svre mvrà wa nø dvshat kà íe. Vrá rvgaq tø̀m taq nø ngǿlv́m yòrlv́m nøt dvshàlv́m angpv̀npv̀n vhǿmshì ra we gvzà v̄le, bø̀n bung ra we gvzà v̄le. Inìgø Gvrayí tubùm we dvbvng we v̄le, kapà bø̀n ra nìgø vdèí kapv̀n wa mvshaì, kapv̀n gø wa mvlú nì we íe. Kàngpè Yesu ang kaq nøt vdǿnshì nø vlǿmshìlv́m nø mvdø̀ng íe, vjú røtlv́m nø mvdø̀ng íe. Shvgùn bv̀nyú 46 tut 7 ciq taq gø cìldø̀ng rì ang kàngpè nø nøngmaq nvng v̄le wae. Nøngmaq máshì rà lóngbuq nø Vkàng Yesu íe wae. Shvgùn bv̀nyú 114 tut 2 ciq taq gø Gvray nø ngà svng mvkok dvdí nøt v̄le, ang nø ngàò cìldv̀ng ngà máshì rà zùnzvng íe. Ngà svng shvlutshú pè ngà máshì rà dvgà mè íe wae. Dèni la móngdàn øp we dvjà màshvla weí gvzá v́l mvbyo v́l dvshà we shé gv̀msùng pø̀ga wulaq washìlv́m lashìlv́m yvk nø dvshà we í rvt vsvng tiqmaq nø rvzǿ dø rvzǿshì we í mvyø̀n pvngø tvrà ang dangdang dvgá wv́ngzà móng svng vtshì we v̄le, di we v̄le. Werì nø Gvrayí dvgø̀ò dø tiqdvchá køqzø̀l wa we dvkøqshì rà refugee svkán yv́ng di nø bø̀ng vrūshì zv́ngshì nø køqzø̀l lémvt zíò lú nò nø máshì we dvkøqshì we íe. Wedø v̄le. Wekvt weyv́ng cāò nø dvjà shvla nìnø shvla dø, vpán nìnø vpán dø, dvgá wv́ngzà móng kaq svng shølshú rìí zvyǿn zíò nø vháng vlún we shvla dø v́l lúnshì we móng bv̀nlì wá lúnshì we v́mmaq lúnshì we v́lrà shvla we móng rì svng kàshvbóng nø Amerika móng, Australia móng, Europe móng rvgaq svng di nø vsvng rì kaq vtoò we móng svng dvtáò nø dí lú nò we v́l lúnshì we v̀l bǿì. Welòng svng gø nøngmaqí tá lú nì yv́ng lú nì we íe. Welòng padø nøngmaq rvgaq tø̀mø nø shvnip shvnvl we vko vkáng mvlúnshì góngsha dvshà tvrà dvbùlv́m màvl we rvgaq taq v́l vdu nìgø rvgaq yalòng nø mvnv́m zaqlè wàng wa íe. Zaqlè wàng taq tiqlv́ngcè v́l vduì dvgvp Gvray móngdàn tvrà dì ke gø yadø nøt dvshàlv́m angpv̀npv̀n vdòngø dí vdu cúnshì vdu we íe. Inìgø nøngmaq nøt mvcø̀n pvlàcè góngsha nøt shø̀mlv́m vlǿmshì dvkøqshìlv́m rà nø nøngmaq chv́ng kàngpè Yesu Kristu Gvray èíāì rvtnø ang svng vjú røtshì we shvgùn zàywà wa we nøt vdǿnshì we ang mòngkà rø we ang kà tā we cv̀n we ang mèpvng rvtø̀ vrv̀m cv̀n nø nøt mvgvm màshvla rì língshì we, mvrà vchángshì nø angkaq vlǿmshì we yadø wàì kvt nø Gvray vdóngø dvkøqshàì we íe, a lì we íe, máshàì we íe. Weyv́ngø mvdø̀ng nø kàngpè Yesu Kristu kaq kv́m nøt ngv̀ng dønglv́m nøt vlíng vpo we mvwáshìlv́m nø gvzá vchvk we íe. Rvgaq tø̀mø gvzà shvla noqshì lún we, bv̀nlì wá lún we dvbú vtvng dvbùlv́m rà nø Vkàng Yesu Kristu tiq Gvray wa èíāìe. Ang nø Gvray mvdv̀m Gvray í nø pv́nmv́n dvmø̀ pè íe. Nøngmaq góngsha nøt mvcø̀n pvlàcè máshì rà dvkøqshì rà nø Gvray ang tiq pè wa íe. Dvgá dø máshì rà dvkøqshì rà nø màvl wa lòng shá bøshà rvt dvbú vtvng dvbú rà íe. Nøngmaq nøt vdǿnshì rà vlǿmshì rà íe. Nøngmaq nø bv̀nlì wa daqì dvgvp gø Gvray kaq tvlē ràe. Rvmá hv́ng tvmu bv̀nlì mvzí dvyø̀ kaq nì dvzø mì dvgvp gø vrá dvkø̄ mì nø rvkulì rvtø̀ taq gø ìshøt ìgv̀n angkàng pè kaq tvlē nø vjú røt we nøt vdǿnshì we Gvray wv́mshì dø bv̀nlì wá sha nø dvzaq dvkv́ngshì rà we íe. Yadø pà bv̀nlì èwa nìgø Gvray kaq nøt mvcø̀n kèní vdǿnshì we vlǿmshì we yalòng nø kàngpè kaq svng mvdø̀ng gv̀l we í rvtnø ang vdòng taq dvkøqshì we bv̀nlì íe. Wervtnø nøngmaq máshì rà nø kàng Yesu Gvray èíāìe wa lòng dvdv̀m rǿnlv́m rvt nònggùn zi we yayv́ng na ròe. Shvngbe svng pà mvrá.